Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi' asy-syan, ya Rafi' asy-syan, ya Rafi' asy-syan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Anin Nu'man bin Bashir radhiyallahu ta'ala anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, ittaqullaha wa'dilu fi auladikum. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Alhamdulillah, segala puji semata dan selalu terhatur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang masih melimpahkan nikmat sehat, nikmat afiat, nikmat panjang umur kepada kita seberataan, sehingga malam Rabu ini kembali berkumpul di majlis ilmu, majlis zikir, yang selalu kita berharap mudah-mudahan kegiatan majlis ini membawa kita kepada kebaikan-kebaikan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kitab Nurul Iman, pertemuan terakhir kita membaca hadis yang kedua, keutamaan orang Yaman. Hari ini kita masuk hadis yang ketiga, yang mana hadis ketiga ini pembahasan tentang berbuat adil lawan anak. Berbuat adilnya kuitan terhadap anak-anaknya. Anin Nu'man bin Bashir, diriwayatkan dari sahabat Nabi An-Nu'man bin Bashir. Sayyidina Nu'man ini awwalu mauludin minal ansar. Sahabat Nabi yang pertama lahir dari kalangan Ansor setelah Nabi hijrah. Sayyidina An-Nu'man bin Bashir, sidin dan abah sidin yang bernama Bashir sama-sama sahabat Nabi. Beliau meriwayatkan Rasulullah bersabda, "Ittaqullah, bertakwalah kalian kepada Allah, wa'dilu, dan berbuat adillah kalian, fi auladikum, terhadap anak-anak kalian." Ittaqullah, bertakwalah kepada Allah, takutanlah pian kepada Allah. Kebanyakan perintah Nabi kepada sahabat yang berbunyi ittaqillah atau jamak ittaqullah, makna yang pas, takutanlah pian kepada Allah. Merasa takutlah pian dari Allah. Wa'dilu, berbuat adillah kepada auladikum, anak-anak kalian. Hadis ini riwayat nang panjangnya, karena yang di kitab pian Nurul Iman itu dipotong di ujungnya. Yang panjangnya dalam Bukhari, dalam Muslim jua, qala, Sayyidina Nu'man berkata, "Ata bi abi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam faqal, inni nahaltu ibni hadha ghulaman kana li." Faqala, "Akullu waladika nahaltahu mithla hadha?" Qala, "La." Qala, "Ittaqullah wa'dilu fi auladikum." Qala An-Nu'man, "Faraja'a abi fi tilkas sadaqah." Kisah awal hadis ini, Sayyidina Nu'man bakisah. Ujar Sayyidina Nu'man, dahulu abah ulun pernah membawa ulun ke hadapan Nabi. Dua beranak berjumpa Rasulullah. Sayyidina Bashir nang kuitan, yang anak Nu'man. Ujar Sayyidina Nu'man, abah ulun bahari pernah membawa ulun ke hadapan Rasulullah. Lalu abah ulun berucap kepada Rasulullah, "Inni nahaltu ibni hadza ghulaman kana li." Ya Rasulullah, ujar Sayyidina Bashir, anakku Nu'man, anak ulun Nu'man, ulun barii hadiah berupa budak lalakian, hamba sahaya, karena bahari itu hamba sahaya tu harta digolongkan. Artinya bahasa lain, anak ulun Nu'man, ulun barii hadiah hadam atau budak lalakian. Kana li, ampun ulun sorang. Mandangar itu Nabi baucap langsung, "Akullu waladika nahaltahu mithla hadha?" Wahai Bashir, jar Nabi, anak ikam yang lain, anak-anak pian nang lain samalah pian barii hadiah jua atau kada? Karena Sayyidina Nu'man ini bisi dingsanak, kada sorangan, kada tunggal. Ujar Nabi, "Wahai Bashir, anak pian nang lain pang dibarii hadiah kada? Apa Nu'man ja tunggal pian bari?" Ujar Bashir, "La, Kada, ya Rasulullah. Nu'man ja ulun barii. Anak ulun nang lain kada ulun bari hadiah. Lalu Nabi baucap, "Ittaqullah, takutanlah ikam pada Allah." Hati-hati, berhati-hati, takutanlah kepada Allah, wa'dilu, berbuat adillah terhadap anak-anak pian, anak-anak ikam barataan. Jangan memberi pemberian saikung nang lain kada. I'dilu, berbuat adillah kepada anak-anak pian. Sayyidina Nu'man bekisah, setelah Nabi menagur kaya itu, abah ulun pun meambil lagi hadiahnya. Diambil pulang tadi. Demi menjalankan sasuruhan Nabi, papadahan Nabi. Ulama menjelaskan hadis ini, ujar para ulama, perlu seorang ayah kuitan, begitu pula seorang ibu mama. Ketika beisi anak itu kada saikung, lima, ampat, tiga, atau dua, lebih saikung, harus bisa menjaga perasaan anak-anaknya satu dan lain. Jangan sudah dari halus dibeda-bedakan. Kenapa? Efeknya akan tertanam rasa dengki, rasa iri dari si anak terhadap dangsanak yang lain, dan akan berkembang sampai ke tuha. Kalau pian sebagai kuitan kada mentaswiyah, menyamaratakan dari segi kasih sayang, perlakuan, bahkan hadiah. Bahkan di dalam syarah dikisahkan bagaimana kejadian Nabi Yusuf alaihi salam dengan dangsanak-dangsanak sidin yang lain. Nabi Yusuf alaihi salam ketika lebih diutamakan oleh abah sidin. Ketika lebih dicintai Nabi Yakub sebagai kuitan dibanding dangsanak-dangsanak Nabi Yusuf yang lain. Ada dingsanak Nabi Yusuf ngarannya Binyamin atau Benyamin bahasa kita. Ada dangsanak-dangsanak Nabi Yusuf yang lain jua banyak dalam Al-Quran tu dikisahkan. Tetapi Nabi Yakub lebih menunjukakan cinta sidin, kasayangan sidin dari seluruh anak adalah Nabi Yusuf. Apa nang terjadi? Dangsanak-dangsanak Nabi Yusuf lalu maulah kisah. Mambawai Nabi Yusuf bajalanan. Awalnya Nabi Yakub kada membari izin. Kalau pina kenapa-kenapa Nabi Yusuf dipaksa, dibujuk rayu oleh nang lain, dibawa. Akhirnya ditinggal dalam sumur. Bulikan dangsanak Nabi Yusuf, Nabi Yusuf dalam sumur ditinggal. Sampai pada kuitan bekisah. Mana? Ujar Nabi Yakub, Yusuf saudara kalian. Akalahu dzi'bu. Sapadangsanakan ini, dingsanak Nabi Yusuf, karena dari awal sudah merasa iri, Nabi Yusuf lebih dicintai, meolahlah kisah ini. Mana saudara kalian Yusuf? Ujar dangsanak yang lain, dimakan serigala. Padahal masih hidup. Sehingga Nabi Yusuf ada nang menyelamatkan, dibawa ke Mesir, jadi budak, di penjara, terjadi fitnah antar bebinian dan yang lain, tepotong jari-jari bebinian, dikisahkan Al-Quran, terjadi fitnah, dituduh memperkosa anak saudagar kaya. Pada intinya ringkas cerita Nabi Yusuf menjalani hidup nang dari nol sampai menjadi penasehat urang besar, ditemukan lagi lawan dangsanak sidin. Ditemukan lagi dengan Nabi Yakub dan dangsanak-dangsanaknya dan taubat seberataan. Intinya, Al-Quran sudah menggambarkan pada kita bahayanya ketika kuitan lebih mengutamakan satu anak dibanding nang lain. Bahiri nang lain. Contoh nyatanya zaman wahini ini nah. Anaknya lima, lakian barataan, saikung bagawi di Adaro, gaji 12 juta per bulan. Wah, gancang. Yang lain sisanya baampat kadada gawian, manurih. Artinya begawi jua, cuma kada di perusahaan lah. Apalah daya, rezekinya saitu. Mencoba melamar sudah jua dan yang lain. Kuitan menampakakan kepada anak-anaknya nang baampat lebih mencintai nang bagawi di Adaro. Ketika nang anak datang, hancap kuitan ka dapur maolahkan kopi, maolahkan teh. Handak apa pian, Nak? Nasi kah? Nasi kuning kah? Nasi habang kah? Nasi hijau kah? Ditawari, dilayani. Kenapa muha pian pina sedih? Ditakuni kabarnya, menampaiakan syafaqah, rasa sayang lawan nang anak bagawi di Adaro 12 juta. Datang nang lain, datang manurih, bau kantal, muha muring. Ma, kupi pang. Ulah surang. Ini bukan remeh lah, bahaya nang itu. Ittaqullah wa'dilu fi auladikum. Takutanlah ikam pada Allah, berbuat adillah terhadap anak. Apa nah dampaknya? Ini nang anak begawi di Adaro kada akurnya kena lawan dingsanak yang lain. Bahihirian, dan ulun melihat kasus kini terjadi. Anak nang begawi di batu bara bahimat dispesialkan. Nang seikung begawi maajar mahonor. Akhirnya lebih diutamakan ini, lebih dicintai ini. Bakalahi lawan anak nang seikung begawi mahonor tadi sampai keluar dari rumah. Nang anak salah jua pang, harusnya tetap minta maaf lawan kuitan. Tapi inya merasa nampak banar nang kuitan lebih menyayangi anaknya nang gajihnya taganal. Ittaqullah wa'dilu fi auladikum. Hati-hati kuitan. Mulai halus, ni kisah Sayyidina Bashir dan Sayyidina Nu'man anaknya saat Sayyidina Nu'man ini masih halus. Dari halus Nabi mewanti-wanti, jangan lebih mengutamakan seikung dari yang lain. Kenanya bakalahi. Berapa banyak jua ulun lihat kuitan-kuitan menjalankan ini bujur-bujur. Anaknya tiga, sekali nungkar baju samakan berataan. Hijau, hijau berataan. Beda pang ukuran. Selisih 3 tahun kadang umur. Salawar hanyar nungkar, tukarakan seberataan, beda ukurannya. Nungkar sandal, samakan mereknya, beda ukurannya. Itunya kada becakut, kadada celah setan maadu domba buhannya. Coba pian bisi anak tiga, saikung tukarakan mainan harga 100.000, nang lain pian tukarakan mainan nang tatawakan nang tu banyala 15.000. Saikung nang bekotak 100 ribuan. Pian eksperimen ja, bulik ke rumah kena coba ini. Lihati inya betiga tuh, amun anak tiga tuh. Seikung mainan nang bekotak nungkar di Serina. Contohnya. Nang lain nang tatawakan nang betali begatah, tahu lah pian. Tak timbai, tinggi, kena suut beputar tuh. Berapaan gitu ini? 10.000 lah. Bedua pian tukarakan ngintu, seikung nang bekotak 100.000. Buliknya ke rumah pian perhatikan, bakalahi kadanya. Barabut. Minjam pang, jar nang handak minjam mainan nang talarang. Indah ni ampunku, jar sikung. Itu kalau terbiasa inya kaitu diperlakukan mulai halus sampai ka tuha, warisan bakalahi barabut kena. Karena pian menanam kebencian dari halus, pian nang salah sebagai kuitan. Kalau handak nukar mainan, amun memang kada kawa manukarakan ketiganya, jangan tukarakan sekalian. Atau tukarakan nang sekiranya kawa ketiganya sama. Duit pas-pasan, pentol barang cucukakan, tunggal butingan lima biji. Sakira inya kada bahiri-hirian. Nah, kira-kira paham lah. Kayapa luar biasanya Rasulullah mendidik supaya baakuran dangsanak tuh. Jangan bahiri-hirian. Tapi memang ulama mengatakan taswiyah itu bukan hal nang wajib. Menyamaratakan anak bukan hal nang wajib, tapi memang dianjurkan. Bahkan sebagian ulama mengatakan boleh kuitan mengutamakan anak yang satu dan yang lain apabila itu menjadi pemicu agar yang lain bisa berprestasi dengan hal nang sama. Contoh pendidikan nang seikung, ini sama, sekolahnya sama, disekolahkan di sekolah nang sama, artinya kadada nang berbeda sekolahnya. SD sama-sama di SD ngitu. Seikung berprestasi, pintar. Pian malabihi duit jajannya, nang seikung berprestasi 5.000 sehari pian unjuki. Berapa garang uang jajan wahini? 5.000 lah. Bahari ulun 100. 100. Nang tadi nang berprestasi ranking 1, pian bariinya uang jajan 5.000. Nang lain ranking 15, 14, 37. Pian barii inya 2.000 sebagai bentuk menjadi musabaqah. Nah, kalau pian kena ranking 1 jua, hanyar abah bari balabih. Boleh. Boleh kaya ini. Memicu supaya inya belajar. Nang seikung ni rajin soalnya. Malam begadang bacai buku inya, mutolaah bahasanya. Nang bedua ni main keleker aja terus. Boleh kaya ini, jar ulama. Bahkan bagus. Artinya, alasan kita lebih mengutamakan seikung supaya memicu nang bahlul bedua ini semangat belajar. Ini boleh. Paham ya itu? Jangan kemudian, wah, kada boleh, tetap ini boleh. Dan ini sah-sah saja. Memancing nang bedua ini supaya belajar. Di sini disebut Al-afdal an yabta'idal walidu an kulli ma yurithul hasada bainal ikhwan wal uquq. Dianjurkan, afdal bagi seorang ayah agar menjauhi segala hal macam yang bisa mengakibatkan saling iri antara anak-anaknya yang satu dan yang lain. Itu tadi dibahas. Dan apabila seorang anak memiliki kelebihan, memiliki keutamaan seperti lebih pintar dari yang lain, lebih rajin, maka diperbolehkan untuk lebih mengutamakannya. والصحيح في حكم التفضيل بين الأبناء عند الشافعي وغيره أنه مكروه وليس بحرام، وأدلته صحيحة، وفيه نظره صلى الله عليه وسلم في عواقب الأمور khasyata ma yurithu ba'da dzalika kama hasala li Yusuf wa Binyamin fi tafdil Ya'qub alaihi salatu wassalam. Wa ma haka Allah Ta'ala fi surat Yusuf anhuma. Fa in fadula ahaduhum bi sifatin kal ilmi wal birri wa nahwihima jaza biduni karahatin, kama fa'alahu Sayyiduna Abu Bakar radhiyallahu anhu ma'a ibnatihi Ummil Mukminin Aisyah radhiyallahu anha wa Sayyidina Umar ma'a ibnihi Asim. Apabila salah satu anak kita itu memiliki kelebihan dengan sifat yang baik, contoh tadi lebih pintar, atau lebih berbakti, lebih maasi lawan kuitan, mau disuruh kuitan, "Nak, tukarakan mama gas," lakas. Gas berapa di Padang ini? Selawe ribu lah. Yang 3 kilo. Untuk rakyat miskin tuh. Tulisannya kan ada itu. Selawe ke 27. "Tukarakan mama gas," jar nang mama. "Inggih, Mak, 30 harganya," jar. Mau, yang penting mau dulu, labihannya inya mencucuk pentol. Mau tarus disuruh, artinya memiliki sifat lebih dari anak nang lain. Panurutan, pamauan disuruh, lebih berbakti inya. Nang lain disuruh, "Kulir, Ma ai, sakit betis." Seikungnya pulang, "Kulir, Ma ai, nah. Handak ka WC ulun, bahira." Alasan. Seikung disuruh, "Hadang, Mak, lagi menggawi PR," padahal kada. Nang seikung, "Aja, Ma ai," jar. Artinya nang seikung paasian. Ketika inya memiliki sifat nang bagus berlebih, boleh diutamakan. Artinya diberi hadiah lebih di hadapan nang lain. Sebagai apa jua? Pemicu supaya, nah, ikam amun maasi kaya ini, mama barii inya angsulan dari duit gas, agar nang lain tadi samangat berbakti jua. Adakah lagi, Ma, nang handak ditukar, jar nang lain. Kira-kira paham? Ada sifat nang lebih, boleh diutamakan sebagai pemicu yang lain agar rajin, agar berbakti jua. Dan ini disebut di syarah telah dicontohkan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Sayyidina Abu Bakar itu lebih mengutamakan putri sidin Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha dibanding dengan putra dan putri sidin yang lain. Kenapa? Sayyidatuna Aisyah terkenal berbaktinya kaya apa lawan Sayyidina Abu Bakar dan memiliki keutamaan sebagai istri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Memicu yang lain agar lebih berbakti, agar lebih berilmu tuh nah. Dan itu bagus cara mendidik anaknya itu. Cuman jangan disasambati imbahnya. Inya berusaha ada nang ranking 37 tadi. Tapi kaya apa am sudah, ciptaannya beda otaknya. Pambaba sikit, nganga-nganga. Kan kada berataan sama IQ. Pian buktikan tuh anak-anak pian daya hafalnya, otaknya kada berataan sama. Ada nang anak seikung lebih cerdas otaknya, hafalan kuat, semangat menuntut ilmu. Tapi awak halus, penggaringan. Ada kelebihannya otak. Seikung banyak banganga, lambat loading. Ibarat itu jaringannya masih H plus, belum 4G lagi. Tapi awaknya teganal, kelebihannya otot. Betukangan harat, masing-masing ada kelebihan. Nang tadi penggaringan, kada kawa panas sedikit liut. Nang ini otot, lebih fisik kuat, tapi loading. Nang seikung pulang ada kelebihan nang lain. Tutur katanya baik, baulun bapian, baadab, baakhlak, tapi penggaringan, loyo pulang. Nah, kaya ini, ketika pian sudah maadakan sayembara, nih ranking 1 tarus, nah, abah bari lebih duit. Yang lain, amun handak lebih jua dapat duit, belajar bujur-bujur. Nang tadi baotot tadi behimat belajar sudah, tatap ranking naik sebuting ja jadi ranking 36. Tadi 37. Sudah, Bah ai, ulun belajar nah, mata bangkak mah, begadang belajar. Bungul ikam, jar kuitan. Jangan. Kalau memang sudah ada ikhtiar, ada upayanya, melihat pian kesungguhannya, tapi apalah daya, otak nih H plus atau EDJ, E. Itu jangan pian sambati ketika inya sudah berupaya, berusaha sudah, ikhtiar, behimat, belajar inya dah. Pian habui imbahnya. Sakit hatinya. Sakit hati sampai ka tuha tu diingatnya kalimat pian bisa. Naudzubillah min. Inya mulai halus pian macam bungul ikam nih belajar nih, dingsanak ikam ranking satu tarus. Kenapa ikam nih jar? Memang otaknya kada mampu. Inya sudah berusaha. Pian sebagai kuitan harus jeli melihati. Oh, ini berarti seikung ni kada kawa behimat digasak belajar. Ganggaman tangan pina ganal, suruh manurih. Lihai dalam manurih, barii duit labih. Kuitan tu harus melihat bakat anak, kejelian anak, anak pina dahinya taganal sedikit, belajar kuat nih. Nang seikung antara alis lawan dahi tu tiga jari, berarti kurang cerdas. Tangannya pina ganal, suruh batukang. Masing-masing beda-beda, anak tu kada berataan sama. Jadi nang kuitan harus jeli melihat mana bakat anak. Yang penting jangan mengeluarkan kalimat nang tertanam di hatinya sampai ke tuha inya ingat. Pian lebih mengutamakan nang seikung pian puji, nang lain sudah berupaya supaya sama, tapi apalah daya kemampuan kada cukup, pian buli, pian habui sampai ke tuha inya ingat. Ittaqullah wa'dilu fi auladikum. Kalau masalah hadiah tadi, istilahnya hari raya, kan bukan sayembara nih untuk bepintar-pintaran dan yang lain. Hari raya biasanya nukar baju hanyar berataan. Ini tapakai. Jangan nang seikung baju talarang, nang lain tamurah. Nang seikung harga 70 ribu ditukarakan baju. Nang lain nang 35 ribu dapat dua. Irian. Wa'dilu fi auladikum. Berbuat adillah dengan anak-anak kalian. Amun bini pang, Bib, lebih dari seikung, kadada pembahasannya tu kena. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan yang disampaikan bermanfaat. Mudah-mudahan Allah istiqamahkan kita duduk di majelis ilmu, belajar dan menghilangkan kejahilan pada diri. Amin ya rabbal alamin. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما. وارزق الكل حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل.